Bunda ada yang anaknya sekarang lagi batuk. Nah, kalau lagi batuk, anak kecil, Freya khususnya, itu minumnya ini nih, infus water dari bunga adas. Ini berfungsi baik di Freya, apalagi mengingat kalau bunga adas ini juga bisa meringankan gangguan pernafasan. Ini cocok banget. Ini biasanya batuknya yang biasanya malam nggak bikin bisa tidur, bisa bikin dia tidur nyenyak. Silahkan dicoba. Nah, untuk membuat infus water ini yang diminum Freya, ini bahannya bunga adas, kemudian gula batu sama air hangat. Gula batunya sama bunga adasnya direbus dahulu, kemudian nanti ditambahkan air biasa biar bisa diminum bayi.